Saluton al ĉiuj aĉuloj. Jen vol die vie dio kaj ĉinokte mi volas diskuti la diferencojn inter la usona politika sistemo kaj la aŭstralia politika sistemo. Sed antaŭ mi povas fari tion, mi simple volas diri, ke morgaŭ mi aĉetos stativon, do espereble ĉinokte estos la lastan fojon kiam mi devas filmi en mia ĉambro. Do morgaŭ mi povas, ne morgaŭ, sed la postan tagon mi povas uzi denove la verdan tabulon. Mi jam promesis, ke mi faros tion, sed morgaŭ mi promesas, ke mi ja faros ĝin, kaj se mi ne faros ĝin, vi povas dehaki mian brakon. Do nun mi volas diskuti la diferencojn inter la du sistemoj. Sed mi supozas, ke antaŭ mi povas fari tion, mi devas unue prezenti al vi la du sistemojn, ĉar mi scias, ke ne ĉiuj esperantistoj kiuj spektas mian kanalon scias tiom multe pri la usona politika sistemo kaj la aŭstralia sistemo. Do, unue, en ambaŭ landoj estas du ĉefaj partioj. En Usono la partioj estas Republican kaj Democrats. En Aŭstralio la partioj estas Liberal kaj Labour. Kaj mi supozas, ke ideologie la du sistemoj estas preskaŭ la samaj. Do ekzemple, Republicans kaj Liberal estas pli konservemaj, ili ofte allogas la pli religiemaj homojn de socio, kaj ŝajnas, ke ili pli ofte zorgas la grandajn firmaojn kaj tiel plu. Do estas pli de supre, mi supozas, de supra sistemo, sed ne vere, ĉar ankaŭ estas de suba, mi ne scias. Kaj Labour kaj Democrats estas preskaŭ la samaj, ili estas pli konservemaj, ili ofte mi supozas zorgas pri la ĉiutaga homo, pri sociaj problemoj rilate al progresemaj aferoj kaj tiel plu. Kompreneble estas grandaj diferencoj inter la du sistemoj, sed mi simple volas resumi ĝin. Do, tamen estas granda diferenco inter kiel ni, la popoloj de ambaŭ landoj, traktas niajn sistemojn. Do unue, ekzemple ĉi tie, mi tutkore kredas, ke estas pli da aŭstralianoj, kiuj scias pli multe pri la usona politika sistemo kaj aktualaj aferoj, ol aŭstralia sistemo kaj aktualaj aferoj. Kaj mi ne mensogas aŭ troas pri tio. Mi vere kredas ĝin. Ofte kiam mi iras al mia laborejo, ni diskutas usonajn politikojn, ne aŭstraliajn politikojn. Kaj mi havas kelkajn supozojn pri kial estas tiel, kaj mi klarigos tion poste, sed mi rimarkis, ke en Usono la popolo estas pli dividita. Homoj ofte elektas unu partion, kaj ili ĉiam, mi supozas, aliĝas al tiu partio. Do ekzemple, vi povas simple vidi sur aŭtoj, sur flagoj, sur en diskutoj, al kiu sistemo aparta homo apartenas. Ĉar li diras: mi estas Republican dum la vivo, aŭ mi estas Democrat por la vivo. Ili estas fiuloj, rasismaj homoj, kaj tiel plu. Sed ĉi tie en Aŭstralio ni ne estas tiel allogemaj al aparta sistemo. Do ekzemple, dum mia tuta vivo, mi preskaŭ ĉiam, ne, mi ĉiam voĉdonis por Labour, sed mi simple voĉdonis por ili, ĉar ili ŝajnas ne tiel frenezaj kiel Libro. Sed se estus bona ĉefministro en la Libro partio, mi kompreneble simple voĉdonos por ĝi. Mi ne sentas iun ideologian emon al aparta partio. Kaj mi kredas, ke la plejparto de aŭstralianoj estas tiel. Jes, ja estas kelkaj homoj, kiuj diras: mi ĉiam estas por Labour aŭ Liberal kaj tiel plu, sed ne estas tiel vigla kompare al Usono. Do ekzemple, kiam mi ŝaltas mian televidilon, mi eĉ ne havas televidilon, kiam mi legas la novaĵon per la interreto aŭ spektas YouTube-ajn filmojn kaj tiel plu, preskaŭ ĉie mi vidas la politikojn de Usono kaj precipe la nuntempaj politikoj, ĉar nun vi ĉiuj, ne vi usonanoj, vi elektas vian eblan prezidanton. Do vi unue devas elekti, kiu estos la ĉefa reprezentanto de via partio kaj poste de la tuta lando. Sed ĉi tie en Aŭstralio fakte estas granda diferenco, kaj tio konfuzas aŭstralianojn. Vi ĉiuj, vi elektas viajn prezidantojn, sed ĉi tie ni elektas niajn partiojn, kaj tio kreas interesan
malon en la sistemo. Do exemple, ofte ĉi tie aŭstralianoj kredas, ke ili voĉdonas por la ĉefa ministro de la partio, sed fakte leĝe ili voĉdonas por la partio mem. Kaj ofte inter la landelektoj la ĉefministro ŝanĝiĝas kaj tio konfuzas la publikon. Kaj mi kredas, ke ĝi konfuzas la publikon pro la influo de la usona sistemo, ĉar ni ĉiam aŭdas pri la usona sistemo, kaj ŝajnas, ke vi ne povas simple ŝanĝi vian prezidanton. Sed ĉi tie niaj partioj povas simple diri: "Nu, nia ĉefministro ne estas tiel populara nuntempe. Ni simple ŝanĝas ĝin." Kaj tiam dum momento estas granda bruo en la novaĵo, kaj ĉiuj diras: "Kio? Ni havas novan ĉefministron? Bone, mi supozas, sed ĉu tio eblas? Mi supozas, ke mi fajfas pri ĝi vere." Kaj tio ofte okazas. Kaj mi kredas, ke la alia granda diferenco estas, ke en Usono leĝe vi ne devas voĉdoni, sed ĉi tie en Aŭstralio leĝe ni devas voĉdoni, kaj tio kreas interesan problemon. Kiam vi devigas homojn voĉdoni, la plejparto de la homoj scias nenion pri politiko kaj vere fajfas pri politiko. Do ili iras al la elektejo, kiu ofte estas lernejo aŭ urbodomo aŭ alia loko, kaj ili simple alvenas, vidas la montrilojn por la du grandaj partioj, tiam pensas: "Nu, kiun partion elektis mia amiko? Mi kredas, ke li elektis Liberal, do mi simple voĉdonos por Liberal." Ili scias nenion pri la kredoj de la du partioj, do ili simple voĉdonas. Kaj fakte tio kreas grandan problemon, ĉar la du partioj scias, ke ili simple devas esti pli laŭtaj en la novaĵo por allogi homojn, ĉar homoj ofte simple voĉdonas por la plej laŭta partio. Kaj tiel fakte elektiĝis Liberal lastatempe. Ili simple estas tre laŭtaj en la novaĵo kaj kreis multe da polemiko, kaj homoj simple voĉdonis por ilin, ĉar ili scias nenion pri politiko. Sed en Usono ŝajnas, ke vi ne devas leĝe voĉdoni, do kaj vi ĉiuj ofte plendas pri tio, ke homoj ne devas voĉdoni, kaj la silenta minoritato kaŭzas la problemojn, kaj fakte la silenta minoritato estas tiuj homoj, kiuj simple scias nenion pri politiko. Do verŝajne ĝi kaŭzos pli da problemoj, se ili ja voĉdonos. Kaj tiuj estas la du grandaj diferencoj, sed la alia granda diferenco estas, kaj mi jam aludas al ĝi, estas, ke ĉi tie en Aŭstralio ni ne tiom serioze traktas nian politikon. Ni voĉdonas kaj ofte post tio ni fajfas pri ĝi. Sed en Usono viaj politikoj estas preskaŭ la ĉefa parto de via socio. En la novaĵo ĉie estas informo pri la politikoj kaj kio okazas, kaj tiu elektonto li kaŭzos grandan militon kontraŭ tiu homo, aŭ li estas nesufiĉe forta, aŭ li estas aĉulo, aŭ li estas nesufiĉe progresema, aŭ li estas kaj tiu plu kaj tiu plu. Sed mi ĉiam aŭdas pri la usona politiko, kaj mi simple volas vidi tion kun vi, ĉar estas interesaj diferencoj. Kaj nun mi volas demandi vin: se vi estas de alia lando, ne vere devas, se vi estas de Aŭstralio aŭ Usono, sed se vi estas de alia lando, komentu sube en la komentejo pri kiel homoj traktas politikon en via lando, kaj kiel vi rigardas politikon de aliaj landoj. Ĉu estas ekzemple simile al kiel ni traktas la politikon, aŭ simile al Usono faras ĝin, kaj tio plu. Simple komentu sube. Kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi sendos al vi sinjoron Trump. Kaj
Kiel ciam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝis nunaj donacantoj estas Andre Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex Deliviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.